Hi kids, I am Teacher Kay, and today we're going to count 1 to 10 sa sinubuanong Binisaya. Andam na ba mo? Magsugod na kita. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Atong usbon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Thank you so much, kids. Bye. Till next time.